Cuma ve aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün noyabrniñ on birisi ve Qırım işğaliniñ 988-nci künü. Bugünki efirimizde böyle malümatlar. Qırım diversantları diversantlar degil. Diversantlar olğanına qabaatlanğanda küleceğiñ kele. Olar Ukraina ve ecnebiy memleketlerde belli insanlar edi. Rusiye Ukraina territoriyasında provokatsiyalar azırlay. Öz areketlerinen Rusiye Ukrainada vaqıttan evel parlament saylavları keçirilmesine ıntıluvlar yapacaq. Aqyarlılar nevbetlerde azap çekeler. Naçalnik sidit na vtorom etaje, on boyitsa süda vıyti. Rusiye Yuqarı mahkemesi Meclisniñ şikâyetini qabul etmedi. Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl mahkeme qararınıñ kopiyasını derc etken. Aprelniñ 26-sında Qırım Yuqarı mahkemesi qırımtatarlarnıñ timsaliy organını ekstremistik teşkilât olaraq tanıp, Rusiye ve Qırım territoriyasında faaliyetini yasaq etti. Sentâbrniñ soñundan başlap Meclis reis muavini İlmi Umerovnıñ evinde toplaşqanları sebebinden Meclis azaları mahkemege celp etildiler. Olarnıñ episine 1000 rublelik para cezası kesildi. Qırımnıñ işğalci mahkemesi 26 fevral işiniñ iştirakçiler şikâyetlerini qanaatlendirmegen. Mustafa Degermenci qarar deñiştirilmesini istep, Ali Asanov ile advokatnen beraber qoruyıcınıñ celp etilmesi aqqında bildirdi. Nevbetteki mahkeme oturışı noyabrniñ 16-sında keçirilecek, lâkin advokatlarnıñ bazıları farqlı sebeplerden dolayı mahkemede bulunmaycaqları aqqında bildirgenler. Advokatlardan birisine mahkeme basqı ete. V otnoşenii advokata Omelçenko. Mahkemeci tarafından advokat Omelçenko qarşı ceza belgilendi. Biz bunı episi advokatlarğa qarşı yapılğan basqı kibi tanıymız. Böylece, mahkemeci advokatlar özüni yahşı alıp barsın dep, olarnı intizam etmege istey. İlmi Umerovge şartlı müddet vastasınen cezalamaq isteyler. Bunı onıñ advokatı Mark Feygin bildire. Onıñ fikirine köre, Meclis reis muavini İlmi Umerovnıñ sağlıq vaziyeti sebebinden oña kerçek müddet belgilenmey bile. Lâkin onıñ tüşüncesine köre, iş siyasiy mana taşığanı sebebinden qarar qabatlı olacaqtır. Şartlı müddet zarfında İlmi Umerov cemaatçılıq işlerinen oğraşmay bile ve polis hadimleriniñ nezaretinde bulunıp yarımadadan çıqmamağa mecbur olacaqtır. İlmi Umerovnı Rusiye territorial bütünliginiñ bozuv çağıruvlarında qabaatlana. Areket etmeyip oturıñız, bütün cemiyet faaliyetini toqtatıñ ve umumen çeşit türlü teşkilâtlar altında toplaşmañız. Bu esas maqsat. Mence, bu maqsat ile Umerovğa şartlı müddet belgilendi. Eki ay apiste Aqyarnıñ işğalci mahkemesi Dmitriy Ştıblikov, Aleksey Bessarabov ve Vladimir Dudkonı yaqaladı. Olarnı Rusiye FSB hızmeti ukrain diversantları olaraq tanıdı, buna Ukraina akimiyetiniñ izaatı de bar. Bu videokadrlarda Dmitriy Ştıblikovnıñ yaqalınuvı aks ete. Onen beraber işğalciler Aleksey Bessarabov ve Vladimir Dudkovnı da yaqalağandır. Üçü de Aqyarda yaşay. Olar bir ukrain diversion taqımına kire eken ermiş. Ştıblikovnıñ evinde tintüv keçirilgendir. Evinde silâ, patlav aletleri, harita ve planlaştırılğan diversiyalar planını tapqan ekenler. Voyennaya forma s ukrainskimi Ukrain şevrinli ukrain arbiy urbası, Pravıy sektor ziyaret varaqası, silânıñ bir qaç çeşiti, hatıra olaraq Ukraina Mudafaa nazirligi adından bahşış. Ukrainskiye razvedçiki popali neskolko nedel nazad. Tış işler nazirliginde ukrain vatandaşlarınıñ yaqalınuvını Kremlniñ nevbetteki provokatsiyası olaraq tanıy. Ne sebepten insanlarnı tutqanını bizler Rusiye Tış işler nazirligine mektüp yolladıq. Bu devamlı agressiya, böyle etip olar ukrain akimiyetini şantaj yapmağa isteyler. Bu aletnen Rusiye akimiyeti Ukrainağa qarşı gibrid cenkni devam etmege tırışa. Ukrain arbiyleriniñ aytqanlarına köre, Rusiye mahsus hızmetleri yalan fabrikasına çevirilgendir. İşğal etilgen Qırımda ukrain diversantları yoq. Kreml Ukrainanı dünya cemaatçılığı ögünde yaman etip köstermege istey. Це повна брехня, нісенітниця. Це Olar aytqan şeyler yalan. Rusiye mahsus hızmetleri delillerni qarıştırmağa istey. Olar öz işini semereli dep kösterip, Ukraina ve askerlerini aşağılamağa isteyler. Sanki bizler agressiv olğanını kösterip, vaziyetni kerginleştirmek niyetindeler. Ми є начебто агресивними. Dmitriy Ştıblikov ve Aleksey Bessarabov diversantlar degil, olar analitikler. Bunı Nomos merkez energetik programmalarınıñ sabıq reisi Mihail Gonçar bildirdi. Olar Qırım işğalinden evel beraber çalışqanlar. Yaqalanğan Aqyar sakinleri yarımadada qalmağa qarar alğanlar ve Gonçarnıñ sözlerine köre, kommertsiya şirketlerine çalışmağa barğanlar. Это в основном была экспертная, публичная, Olar ekspert olaraq çalıştılar, olarnıñ işleri açıq edi. Diversantlar olğanına qabaatlanğanda külecegiñ kele. Olar Ukraina ve ecnebiy memleketlerde belli insanlar edi. Шпионы и так далее. Rusiye Qırımnı işğal etkeninden berli bu endi ekinci kere Ukrainanı diversiyalar azırlanuvında qabaatlaylar. İlk kere bu vaqia bu seneniñ yaz ayında oldı. O zaman Rusiye Havfsızlıq federal hızmeti Ukraina Mudafaa nazirligini işğal etilgen Qırımda teraktlar azırlanuvında qabaatlağan edi. Elvina Seydullayeva, Natalka Kalinka ve Eldar Esmatov. Zaman, ATR. Rusiye Ukraina YES sammitine provokatsiyalar azırlamaqta. Bu aqta brifing devamında SBU Milliy devletniñ qoruv departament yolbaşçısı Anatoliy Dublik bildirdi. Onıñ fikrine köre, böylece Rusiye mahsus hızmetleri vizasız rejimniñ kirsetilüvini bozmaq istey. SBU tarqatqan malümatlarğa köre, bu malümatnı Rusiye prezidentiniñ mesleatçısı Vladislav Surkov ile mektüpleşüv isbatlay. Devlet akimiyetini itibardan tüşürmesi içün Ukraina territoriyasında narazılıqlar ve vaqtından evel parlament saylavlarınıñ keçirmesi beklenile. Метою Öz плану є areketlerinen внутрішня Rusiye Ukrainada дестабілізація. vaqıttan evel parlament saylavları keçirilmesine ıntıluvlar yapacaq. Yañı parlament ve akimiyetke rus tarafdarı olğan küçler keçmesini isteyler. Böyleliknen memleketniñ tış siyasetini deñiştirmege planlaştıralar. Faal areketler noyabrniñ 15-inde Bütünukrain bank emanetçileriniñ aktsiyasında başlana bile. Нашої держави. Не, е, Ukraina OBSYEge Qırım boyunca beyanat yapqan. OBSYede Ukrainanıñ daimiy temsilcisi İgor Prokopçuk beyanatını seslendirip, Qırımda işğalci akimiyeti tarafından qırımtatarlarğa ve faalcilerge qarşı yapılğan areketler ve uydurılğan qabaatlarını takbih etti. Diplomat halqara cemaatnıñ diqqatını işğal altındaki yarımadada Ukraina vatandaşlarınıñ yañı yaqalanuvlarına ve İlmi Umerov işinden advokat Nikolay Polozovnıñ alıp çıqarılmasınıñ istegine celp etken. Biz kene Rusiye Federatsiyasını işğalci akimiyet olaraq yarımadada repressiyalar toqtatıluvı ve insan aqlarınıñ bozuluvı içün özüne mesüliyet almağa ve Qırımda daimiy serbest halqara monitoringni teslim etmege çağıramız. Aqyar nefaqacıları kommunal tölevleri içün sağlıqlarını telükege qoyalar. Evniñ tamir işlerini ödemek içün aqyarlılar Yekâne informatsion esaplav merkezine uzun nevbette turmaqtalar. Sakinler nevbetlerge sabadan turmağa mecburlar, lâkin buña baqmayıp bazı vaqıtlarda tölevlerini aqşamğace ödemege yetişmegenlerine şikâyetçiler. Tarlıq sebebinden nefaqacılarnıñ basımı yüksele, bazıları ise esini coyalar. Вот 4 часа. Biz 4 saat devamında nevbette turdıq. Neticede basımım yükseldi. Saat 2gece mında turdım. Saat 2den yatıp tedaviylene edim. Yolbaşçı ekinci qatta oturıp tüşmege qorqa. Onıñ qabul etmesine yazıldım. Maña ilk kere 1,5 ayğa ögge bergenler. На полтора месяца. Afganistanda terakt yüz berdi. Neticede 6 insan elâk oldı, 128 şahıs ise yaralanıp hastahanege yollanıldı. Cinayetçi patlav aleti tayinlengen yük arabasında Mazar-i-Şarif şeerinde Almaniyanıñ diplomatik vekâlethane binasına ücüm etti. Ücüm içün mesüliyetni öz boynuna talibler aldı. Olarnıñ malümatına köre, bu evel Amerika Qoşma Ştatları tarafından yapılğan avia ücüm içün intiqamdır. O zaman Kunduz rayonında 32 insan elâk oldı. Lvovda keçirilgen ekinci Qırım forumına dünyanıñ 15 memleketten 100-den ziyade siyasiy mabüs kelgendir. O Qırım azat etilüviniñ meselesi ve şimdiki vaqıtta Qırımda yaşağanlarnıñ aq-uquqlarına bağışlanğandır. Mühbirimiz İsmail Gaziyev Lvovda bulunıp, muhalifler daa ne aqqında laf eteceklerini tafsilâtlıca bile. Bugün ekinci Qırım forumı öz işini başladı. Esas mevzu Qırımda insanlarnıñ azatlıq aqlarını saqlamaq ve işğalden azat etmesi içün yollarınıñ qıdırılması. Meclis reisi Refat Çubarov Rusiye maqsatkâr şekilde Qırımdan riayetkâr olmağanlarını köçmege mecbur etkenini ve qıta Rusiyeden adamlarnen yerleştirgenini qayd etti. Когда началось вторжение России в Крым, Rusiyeniñ Qırımğa aqsız istilâsı başlağanından berli yıllar devamında, yani Ekinci cian cenkinden soñra tizilgen dünya aqları konstruktsiyası Qırım, Ukraina ve qırımtatarlarnı qurtara bilir. Lâkin şura azası esas tecavuzcı olaraq çıqsa, böyleliknen er şey küçsiz ola bile. Выступает прямым агрессором, Halqara uquq qorçalav teşkilâtları işğal etilgen Qırımda olğan vaqialar aqqında bilmek ve aytmaq kerek, qayd etti Helsinki fondunıñ yolbaşçısı Danuta Pşivara. Ve bu maqsatqa yetmek içün OON, OBSE, Avropa Birligi ve başqa teşkilâtlarğa muracaat etmek kerektir. Пример помогать независимым СМИ, помогать этим людям, которые Bizge Qırımda olğan vaqialarğa diqqatnı celp etmek kerek. Aq-uquqları bozulğan qurbanları qorumaq, köçkenlerge ve Qırımdan ketken institutlarğa yardım etmek kerek. Mustaqil kütleviy haber vastaları. Anda olıp bitken vaqialar aqqında er kes bilmeli. Dünya Qırım aqqında unutmamaq kerek. Возвратить, когда уже это будет возможно, сильнее, чем теперь. Forumdan soñ qarar çıqarıldı ve vesiqa qabul etildi. Onıñ tübünde sabıq siyasiy mabüsler ve uquq qorçalayıcılar halqara cemiyetine muracaatta bulundılar. Возврат Крыма в состав Украины необходим как акт Adaletlik ve dünya nizamınıñ qanunlığını ğayrıdan tiklenüvi içün Qırım Ukraina terkibine qaytarılmaq kerek. Biz dünyanıñ cenksiz inkişaf etmesini isteymiz, bunıñ içün Qırımnı Ukraina devletine qaytarmağa zarur. Qırımtatarlarnıñ aqlarını Ukraina devleti terkibinde öz toprağında temin etmesi içün yol haritasını işlep çıqarmaq kerek. Исторической территории и в составе украинского государства. Keçken seferi Qırım forumı 2012 senesi yarımadada keçken edi. O, qırımtatar halqı öz aqları içün küreş alıp barğanında qol tuttı. Malüm sebepler yüzünden işte forum işğal etilgen Qırımda keçirilmey. İsmail Gaziyev, Lidiya Polyanskaya, Asan Eminov, Zaman, ATR. Yayınımız soñuna keldi. Raatlıq künleriñizniñ eyi keçirilmesini tileyim. Körüşmek üzre.